Recording in progress. Melik é o Midi, Ianca na Aldua, Ianca na Sani. Pini na Sirota no Mustafim, Sirota al-Ladina an'amta alayhim, Oyiril maghdubi alayhim, بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا امورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا. الحمد لله. صابر Surah Al-Ma'idah ayat 14. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الذين قالوا
إلا محمد صلى الله عليه وسلم، والصلاة القائمة آت محمد أشرف مدرسة العالمين وأعظمها. إنك لا يسمو تعمل بل فأغرينا بل بل سكتة فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة إلى وسوف ينبئهم الله وسوف ينبئهم الله بما كانوا بما يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب. ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب وكتاب مبين. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور. بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. إلى صراط مستقيم.
لقد كفر الذين يغفر لمن لمن
يشاء لمن يشاء ويعذب من ويعذب من من يشاء ولله ملك ولله ملك السماوات والأرض السماوات والأرض وما بينهما وما بينهما وإليه المصير وإليه المصير يا أهل الكتاب يا أهل الكتاب قد جاءكم قد جاءكم رسولنا رسولنا يبين لكم يبين لكم على فترة على فترة من الرسل من الرسل أن تقولوا ما جاءنا ما جاءنا من بشير بشير ولا نذير ولا نذير فقد جاء فقد جاءكم بشير ونذير بشير ونذير والله على والله أعلم كل شيء قدير كل شيء قدير وإذ قال موسى وإذ قال موسى موسى لقومه لقومه يا قوم اذكروا يا قوم اذكروا نعمة الله نعمة الله نعمة الله عليكم نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم وجعلكم ملوكا ملوكا وآتاكم وآتاكم ما لم يؤت أحدا ما لم
أهدا من العالمين من العالمين يا قوم يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة المقدسة التي كتب الله التي كتب الله لكم ولا ترتدوا لكم ولا ترتدوا على أدباركم على أدباركم فتنقلبوا فتنقلبوا خاسرين خاسرين قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين قوما جبارين وإنا لن لن نعمل ندخلها ندخلها حتى يخرجوا منها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون فإنا داخلون قال رجلان قال رجلان من الذين يخافون من الذين يخافون أنعم الله عليهما أنعم الله عليهما ادخلوا عليهم عليهم الباب عليهم الباب فإذا دخلتموه فإذا دخلتم فإنكم غالبون فإنكم غالبون وعلى الله وعلى الله فتوكلوا فتوكلوا إن كنتم مؤمنين مؤمنين
Musa. Haleluya Musa. Inna lan. Inna lan. Lan nadkhulaha. Lan nadkhulaha. Abadan ma. Abadan ma damu fiha. Ma damu fiha. Fadhhab ant. Fadhhab ant. Anta wa rabbuk. Anta wa rabbuk. فقاتلا فقاتلا إنا هاهنا إنا هاهنا قاعدون. قاعدون. قال ربي إن قال ربي إني لا أملك لا أملك إلا نفسي إلا نفسي وأخي. وأخي. فافرق بيننا. فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. وبين القوم الفاسقين. قال فإن إنها فإنها محرمة عليهم. محرمة عليهم. 40 سنة. أربعين سنة. يتيهون في الأرض. يتيهون في الأرض. فلا تأس على. فلا تأس على. على القوم الفاسقين. على القوم الفاسقين. واتل عليهم. واتل عليهم. نبأ ابني آدم. نبأ ابني آدم بالحق. بالحق. إذ قربا. إذ قربا. أنا قربا. فتقبل من. فتقبل من أحدهما. من أحدهما. ولم يتقبل. ولم يتقبل. من الآخر. من الآخر. قال لأقعد دولنك. قال لا أقع
إلا منك. قال إنما قال إنما يتقبل الله يتقبل الله من المتقين من المتقين. لئن بسطت إلي لئن بسطت إلي يعني مو ينجون لي بسط بسطت فوضى لو ينجون بسطت ها masukkan. Jadi kalau masukkan, apa bunyinya tidak? Jadi bunyinya? Basata. Ini yang ada kaitan kita belajar minggu lepas. Ini dia masuk, tapi dia masuk tak habis. Kan saya kata minggu lepas, dia ada masuk yang habis, dia ada masuk, ada sikit. Jadi dia ada sikit. Oh ni, dia tak ada bunyi. Tapi dia ada sifat dia sikit. Kalau dia ada bunyi yang mati, besel tok. Dah, betul tak? Dia ada tergolak-golak kan? Kalau ikutkan lah. Bila kita masuk, kalau masuk habis, tak bunyi tu. Besel tak. Tapi tak boleh masuk habis sebab apa? Siapa ingat? Ya? Tak ada sabdu dekat ta tu. Betul. Sebab kalau ada sabdu baru masuk habis. Basat tak. So tak ada sabdu nak kita kira apa? Dia masuk tak habis. Basat. Jadi apa yang tak habis tu, apa yang tinggal hanya pada dia punya. Ya bunyi ni. Basau tak. Basau tak. Oh tu kita hanya macam macam kita bunyikan terbalik je. Basel. Kalau kita bunyikan terus basel tu bunyi terus. So, tak boleh lah. Sebab dia masuk. So bila masuk tapi masuk tak habis. Betul tak? Dia macam masuk kalau masuk habis dekat ta tu akan ada sabdu. Jadi po tak bunyi. Jadi ini kategori masuk apa? Masuk yang tak habis. Boleh? Jadi yang kekal tu dia hanya sifat dia sajalah. So bunyi dia? Basel ta. Sebut? Basel ta. Boleh? Po tu hanya ada sifat dia sikit je. Boleh? Dia tak masuk habis, dia tak tinggal habis. Itu dia. Apa? Dia sederhana lah. Dia baina-baina. Kalau bahasa Arab tu baina. Di antara, di antara. Tak apa, nanti nanti kita sambung yang berlepas. Sehingga Ustaz kita tak habis lagi kan. Yang idram tu kan. Okay. Tapi dapat kan cara bacaannya? Okay, sambung. Ilayya yadak. Ilayya yadak. Litaqtulani. Litaqtulani. Ma ana bibasilqa. Ana biba tipo ya dia ilaik ya dia ilaik li alqa tulak li alqa inni akhafu Allah ni aku
رب العالمين. رب العالمين. إني أريد فتكون من أصحاب النار. وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقاتله فأصبح من الخاسرين. فأصبح من الخاسرين. فبعث الله فبعث الله يبحث في الأرض ليريه كيف ليريه كيف يواري كيف يواري سوءة أخيه. سوءة أخيه. قال يا ويلتا لا يا ويلتا أعجزت أن أكون أعجزت أن مثل هذا أن أكون مثل هذا هذا الغراب. هذا الغراب فأواري فأواري سوءة أخي سوءة أخي فأصبح من نادمين. فأصبح من النادمين. ودي له ستوب. Nanti kita sambung untuk yang ke lepas itu kena dengan idiom noun. Saya mana? Mutamasilan.
Apa? Kejap je. Kejap je. Jadi yang buat isteri saya. Jadi mesin je. Buat kejap lah.
Zaitun 2006. Ustaz, tak bayar lagi. Apa? Tak bayar lagi. Oh, tak bayar lagi? Oh, nanti dah lepas-lepas ni, Pan. Okay. Baik, kita tengok. Okay. Kita sambung yang minggu lepas. Minggu lepas kita bahaskan tentang jenis-jenis hukum idgham di dalam Al-Quran. So kita dah tengok idgham ni dia boleh berlaku pada hukum nun mati, dia boleh berlaku pada hukum mim mati, dia boleh berlaku pada alif lam, dan dia boleh berlaku pada huruf. Pada huruf. Okay. Cuma huruf tu kita detailkan sikit penjelasan dia kerana dia ada beberapa kategori pula kan. Okay. Baik. So kita ulang kaji sikit iaitu idgham pada huruf kan. Idgham pada huruf di sama yang berlepas. Okay. Idgham pada huruf. Maksud idgham pada huruf ni apa? Iaitu idgham yang dia boleh berlaku pada mana-mana huruf. Dia tak stick pada, kalau nun mati dia hanya berlaku pada nun mati, betul tak? Nun mati dan tanwin kan? Tapi kalau idgham pada huruf ni, dia boleh berlaku pada apa saja huruf. Ba, jim, sin. Dia boleh berlaku mana-mana. Maksudnya dia tak ada stick kepada mana huruf-huruf tertentu. Kalau hukum mim mati, dia idgham, dia mesti mim mati dulu. Betul tak? Kalau alif lam, dia mesti ada alif lam. Tapi kalau idgham pada huruf ni, dia boleh berlaku pada mana-mana huruf. Okay, kita balik semula kepada konsep idgham. Idgham tu apa? Idgham apa? Memasukkan. Ataupun dia punya maksud dia dari sudut ilmu tajwid tu apa? Yang saya bagi. Memasukkan huruf yang pertama. Apa yang saya bagi minggu lepas ke? Tak salin? Ada? Memasukkan huruf yang pertama ke dalam huruf yang kedua. Itu konsep idgham. Maknanya datanglah idgham apa pun, itulah dia punya kaedah dia. Boleh faham? Sebab tu dia kaedah dia umum. Masukkan huruf pertama ke dalam huruf yang kedua. Huruf pertama tu apa ustaz? Tengoklah dia hukum idgham apa. Kalau idgham nun mati, nun mati. Kalau idgham mim mati, mim mati. Kalau alif lam, lam. Betul tak? Masukkan huruf kedua, tengoklah huruf apa yang jumpa tu. Selepas dia huruf apa? Itu kaedah dia. Pada semua nama je idgham, itulah kaedah dia. Boleh faham? Boleh faham tak? Cumanya ikut kategori. Kalau nun mati, nun matilah. Mim mati, mim matilah. Dia punya kaedah dia berbeza. Dia punya asbab dia tu, kategori dia berbeza tapi konsep dia sama. Boleh? Macam kita cerita dulu pasal izhar. Sama juga izhar ni jelas kan? Jadi kita jelas. Datanglah izhar apa, semua jelas. Boleh? Okay. Baik. Tak berubah. Tak ada dengung. So dia punya asas dia tu sama. Cuma bila berlaku kategori tu, dia ikut dia lah. Maksudnya kalau kategori non mati, dia ada huruf-huruf dia. Betul tak? Tidak semua huruf yang berlaku idgham. Contoh kalau non mati ada dua kan, lepas kita tengok. Idgham birunah, idgham bila runah. Birunah nun mati bertemu dengan ya waw mim nun. Bila runah lam dengan ra. Itu je lah dia punya huruf. Betul tak? Huruf lain tak jadi. Itu boleh faham eh? Okay. So kita kembali semula pada idgham pada huruf. So idgham pada huruf ini dia terbahagi kepada tiga, betul tak? Okay, tiga.
Yang pertama disebut sebagai mu tama si lain. Kedua, muta ja nisain. Ketiga, muta ko ri bain. Mutama silai, muta ja nisain, muta ko ri bain. Okay. Maksudnya, setiap satu daripada huruf ini, hukum tu, dia ada huruf dia yang sendirilah yang berlaku. Okey. Mutamasilan apa? Kita tengok satu eh. Mutamasilan. Iaitu apabila okey. Huruf yang sama bertemu. Dan syarat dia huruf yang pertama sukun, huruf yang kedua berbaris. Berbaris tak kira lah baris apa. Boleh atas, bawah ataupun depan. Okay, ini mutamasilan. So, bertemu dua huruf yang sama bertemu. Dua huruf yang sama bertemu. Dua huruf eh. So, dua huruf yang sama bertemu. Ada satu huruf bertemu dengan huruf. Okay, contoh huruf apa? Sebut. Huruf ba. Ba bertemu dengan ba. Sebab huruf sama. Ta bertemu dengan ta. Apa saja huruf kalau bertemu sama. Tapi syarat je kenapa? Pertama, mati. Kedua, baris. Pertama sukun, mati. Yang kedua, baris. Baik. Contohnya. Sebab contoh. Okey. Ama rabihat tijaratuhum. Okay, rabihat tijaratuhum. Okay. Rabihat tijaratuhum. Ijaratuhum. Okey. Baik, cuba tengok. So apa yang berlaku kat depan tu? Rabihat tijaratuhum. So ta bertemu dengan ta. So ta yang pertama mati, ta kedua berbaris. So dua huruf yang sama bertemu. Boleh. Sama. Apa? Fahallana, contoh. Fahallana. Fahallana min syufa'a. Fahal lana. Pun apa dia? Okay, sini apa? Lam mati bertemu dengan lam. Sini ta mati bertemu dengan ta. So apa sahaja huruf yang kalau bertemu sama huruf yang sama dengan syarat yang pertama tu mati, yang kedua berbaris, maka dia dikira sebagai mutama silain. Boleh? Boleh? Mutama silain. Okey. Boleh? Okay, jadi tadi kita dah bincang sikit, kita sebut ya. Okey. Macam yang saya sebut minggu lepas, idgham ni masuk ni dia boleh boleh ada dua keadaan. Sama ada dia masuk habis ataupun dia masuk sebahagian. Dia masih ada tinggal sikit dia punya apa nama tu sifat ataupun bunyi huruf sebelum itu. Dia ada dua jenis. Macam mana kita nak bezakan dia? Senang je. Tengok huruf yang kedua.
Kalau ada sabdu, maksudnya dia masuk. Dia masuk. Dia masuk habis. Ni. Teori yang kedua dia. Kalau ada sabdu, maksudnya huruf yang sebelum tu dia masuk habis. Maksud dia masuk habis apa? Huruf yang pertama tidak ada bunyi langsung. Okey, kata tengok ni. Rabihat tijaratuhum. Kalau ikutkan dia ada dua ta situ. Rabihat satu ta mati. Lepas tu ta pada bawah. Tija. Jadi dua ta. Kalau ikutkan ada dua ta. Dua ta bunyi. Rabihat tija. Rabihat tija. Jadi dua. Tapi oleh kerana kaedahnya idgham masukkan huruf yang pertama ke dalam huruf yang kedua dan ada sabdu situ masuk habis. Maksudnya ta yang pertama dah tak tak bunyi langsung. Jadi terus bunyi kepada ta yang kedua. Cumanya mutamasilah ini dia bertemu dua huruf yang sama. Jadi kita tak boleh detect sangat bunyi dia pasal hilang bunyi ta, depan pun bunyi ta juga. Jadi ta lah bunyi dia. So biasa tak boleh detect sangat pasal huruf sama. Kita boleh detect nanti kalau huruf yang sebelah je tu. Yang huruf yang sama makhraj. Dia tak sama huruf tapi sama makhraj. Jadi tu kita boleh detect sebab lain huruf lain bunyi dia, betul tak? Tapi yang ini tak boleh. Pasal juga ni. Fahallana lam bertemu dengan lam. So asal dia ada dua lam. Fahal satu, lana dua. Ada dua lam. Fahal lana. Fahal lana. So ada dua lam. So kaedah dia, lam masuk pertama masuk ke dalam lam yang kedua. Dia masuk habis ke tak? Dia masuk habis sebab ada sabdu. Jadi lam yang pertama dah tak bunyi. Jadi terus bunyi lam yang kedua. Fahal lana. Fahal lana. Jadi sama juga. Biasa mutamasilain dua huruf yang sama. Dia tidak berapa kita boleh kesan bunyi dia kerana bunyi huruf dia sah sama. Boleh faham? Boleh ke? Okay. Ada soalan untuk yang mutamasilan? Kalau tak ada soalan, saya pergi kepada mutajah nisan. Mutajah nisan. Mutamasilain, dua huruf sama. Lain, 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 sain, sain, hujung tu bermakna dua. Maksudnya kita kan, semayang, semayang subuh. Soli fardu subuhi, roka'atain. Betul tak? Kan kita kita niat tu kan, roka'atain. Tain tu maksudnya dua roka'at, dua. Tain, dua. Rokaatan. Jadi kalau mutamasilain dua huruf yang sama. Lain-lain-lain hujung tu dalam bahasa Arab maksudnya dua. Okay, boleh? Okay, selesai. Baik, kita pergi kepada mutajah. Mutajah nisain. Okay, kita tengok. Mutajah nisain. Mutajah nisain ni apa pula? Okay. Dua huruf. Okay. Dua huruf yang sama makhraj bertemu. Okey, saya detailkan sikit supaya mudah faham. Dua huruf yang sama makhraj tapi berbeza sifat. Tapi tak apa, salin dulu. Sama makhraj tapi berbeza sifat. Bertemu. Kemudian sama juga huruf yang pertama sukun, huruf yang kedua ber
Baris atas, bawah ataupun depan. Okey. Baik, Ustaz bagi contoh mudah terus. Muntajah Nisan ni. Apakah huruf-huruf yang sama makhraj tapi beza sifat? Ustaz bagi terus. Okey, apa dia? Dia ada dia punya grup dia. Dia ada dia punya grup dia. Okey, apa dia? Ta, O dengan Dal. Ini satu grup. Dia sama makhraj, beza sifat. Boleh? Okay, apa lagi? Zal, Wa dengan Tha. Tha, Tha. Zal, Wa, Tha. Susah sikit. Ha, gitu. Okay. Ta, Ta, Dal. Satu grup. Sama makhraj, beza sifat. Zal, Wa, Tha. Satu grup. Sama makhraj, beza sifat. Ataupun mim ba sama makhraj beza si sifat. Okay. Nun lam dengan ra sama makhraj beza sifat. Boleh. Ha, jadi salin terus dia punya grup je tu. Dia nak kena ambil charger ni takut hilang dia punya. Baik, aduh kan je. Dia punya kos patutnya 1350 tapi dia bagi 1000 je kan? Kos. Ada yang tanya ke? Ha? Apa? Ada suara dia. Sekejap. Nantikan terpadam dia kan? Tapi ada chatting. Okey, boleh. Okey, baik. So maknanya maknanya apa? Kalau di antara grup ni dia bertemu salah satu, dia bertemu satu sama lain. Ta bertemu po, po bertemu dal, dal bertemu ta. Huruf pertama mati kedua baris, dia boleh mutajah nisan. Dia boleh jadi kita. Dia sama. Dan kalau dengan dan mana-mana tak kisah. Di antara grup dia tu, dia boleh bertemu. Dan yang pertama mati, huruf pertama mati kedua baris, boleh jadi kita. Bim gambar boleh. Kita tengok contoh dia. Contoh dia. Walakad taraknaha. Walakad. Walaqad tarakna ha. Okay, jom tengok. Walaqad tarakna ha. Okay. Yang ni huruf apa betul apa? Huruf apa? Dal. Dal bertemu dengan? Ta. Ta. Okay, dia duduk grup mana? Dal bertemu dengan ta, betul tak? Kan? So dia boleh bertemu. So dal mati, ta berbaris. Ada satu ke tak? Ada. Ada satu ke tak? Ada. Ada. So jadi dia masuk secara masuk habis. Masuk habis. Masuk jelas. Jelas ni cerita izhar itu. Okey boleh. Okey. Jadi dia masuk habis, maksudnya huruf dal dia masuk ke dalam huruf ta masuk habis. Asal bunyinya walaqad walaqad taraknaha. Tu asal bunyinya.
So bila dah masuk, dia masuk habis dah tu, dal dah masuk ke dalam ta. Jadi dal ni tidak dibaca. Dibaca lang langsung. Jadi bunyi macam mana? Walaqad. Ah, terus bunyi ta. Walaqad tarakna. Cuba. Walaqad tarakna. Ah, dia tak punya walaqad. Tak ada dah. Tak ada sikit pun bunyi dal. Pasal dia masuk habis. Ada sabdu situ. Boleh? Tak ada nak ustaz boleh. Walaqad tarakna. Sedap tak ustaz? Sedap lah kan? Betul tak? Maksudnya dia tanya tu ustaz. Walaqad. Walaqad. Tak ada masalah. Mana tak ada berubah. Dia hanya berkaitan tentang bacaan tajwid. Kita tak dihilangkan dia punya dal pun situ. Still ada situ. Cuma kaedah bacaan dia begitu. Tak ada masalah. Boleh? Kalau orang tanya, dah hilang bunyi dal dekat situ. Yes. Bah makna ni kata. Kena belajar lah. Dia ada kategori itiraf. Boleh? Jadi kalau baca, walaqad ta, betul ke salah? Walaupun baca sedap, tapi tak ber. Betul tak semestinya? Apa sedap tak semestinya? Betul. Betul. Lepas tu? Betul? Semestinya sedap. Walaupun baca tak apa sedap. Boleh? Okay. Baik, selesai. Tengok contoh lagi. Saya ambil contoh. Waddat ta'ifah. Ini pun ada juga. Waddat ta'ifah. Okay, waddat ta'ifah. Kita tengok. Yang ni huruf apa? Ta. Ta bertemu dengan? Ta. Tengok, ada tak dalam grup je tu? Ada. Ta bertemu dengan? Ta. So, dia boleh jumpa antara dua tu. Jadi, ini masuk habis ke tak? Masuk habis. Habis. Sebab ada sab? Sabdu. So, itu dia punya cara nak kenal dia. Boleh? Tak. Okay. Jadi, ta masukkan ke dalam huruf to. Asal bunyi dia waddat to. Waddat to. So bila dah masuk ta ke dalam to, jadi waddat. Terus ke to. Waddat to. Tebal terus. So sebut waddat to. Waddat to. Waddat to. Okay. Sampai to je tak habis. Okey. Boleh. Okey, ustaz, ada tak contoh yang masuk tak habis? Adalah tadi tu kita baca. Basel tak ayat apa tadi? Itu dia mutajanisain tapi dia tak habis masuk. Basel tak. Macam tu. Bas. Kenapa dia hilang? Okey. Basalt. Kalau kat buku tu ada nampak tak? Kita dalam Quran lah. Dalam Quran tadi pada ayat berapa tadi? Ayat 28. 28.
tulis juga. Besa. Okay, dulu tengok. Okay, apa betul apa? Huruf? Oh, betul dengan? Tak, ada tak dalam tu? Ada. Ada? Oh, betul dengan? Tak. Oh, mak? Mati, tak? Baris, keras. Cuma beza di sini adalah tak tidak ada sab, satu. Sebab tak ada satu, maknanya oh dia masuk ke dalam ta tidak secara habis sepenuhnya. Ha, ini yang biasa orang keliru. So, Ustaz, kenapa saya rasa ini mutajalisan? Sebab ta ataupun dengan ta sama makhraj. Tapi Ustaz, kenapa dia ada dia perasan situ kenapa macam tak ada satu sebelum ni ada kan dia belajar? Tak ada. Dia kata kalau yang tak ada satu itu dia masuk tapi tak habis. Maksudnya apa? Pada huruf ta tu masih ada sedikit bunyi dia. Apa yang ditinggalkan dekat ta tu hanya dia punya sifat saja. Sifat ta apa? Tebal. Itu je. Kita tak sebut huruf ta tapi kita hanya bunyikan sedikit sifat dia. Ya ta macam mana bunyinya? Ta. L o sebut L yang tebal tu je kita sebut. Jadi la in basal ta. Sebut basal ta. Basal ta. Ah gitu. Basal ta. Basal ta. So kita tidak membunyikan dia jelas. Bagaimana cerita sebut tadi jelas? Dia tak jelas kau punya dia. Kalau jelas jadi basal pop. Ah jelas. Jelas bunyi pop. Tapi kita tak hilangkan semua bunyi dia. Sebab dia tak masuk habis. Jadi apa? Di antara dua tu kita hanya kekalkan dia punya sifat dia sahaja. Betul tak? Sebab kalau kita masuk habis, oh tak bunyi. Bunyi macam mana? Basat ta. Tapi tak bolehlah bunyi tu apa-apa sebab tak ada satu dekat ta tu. Dia tak boleh ambil semua bunyi ta tu. Kalau nak ambil semua bunyi sebelum huruf sebelum dia, mesti ada satu. So bunyi dia basat, basal ta. Boleh faham? Boleh? Kita berhenti situ dulu, nanti kita sambung contoh lagi mutajan isan yang dimasuk tak habis. Dan kita tengok lagi contoh huruf lain. Tadi kita tengok ta, ta, dal je kan? So ada lagi dal, va dengan sa, mim, ba, nun, lan dan ra tu. So kita boleh tengok lagi pada ni. Ada soalan sebelum kita habis? Kita tak dah laju sangat laju pening pandai nanti. Kita pergi slow-slow eh. Kalau perlu kita ulang, kita ulang. Biasalah kena ulang banyak kali kan. Supaya kita. Jadi kita tak dapat buku ni. Uci Rizal lagi? Dua orang kan? Nanti minggu depan saya bawa. Siapa lagi dapat? Kak Zai ada? Dah ada kan? Nanti bawa buku yang purple tu. Nanti saya bawa minggu depan. Saya tak ingat. Tak ada lagi tak dapat. Sebab buku purple ni lebih detail lah. Dan kita boleh buat pulang kerja. Sekejap. RM25. RM25. Boleh? InsyaAllah. Wallahu'alam. Tunggu dulu. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا
منهما جاهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. والله أعلم. وبالله التوفيق والهداية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها؟ boleh ambil. Apa? Sudah. Oh, wakaf. Okay, baik. Terima kasih banyak. Okay. You rasa 18. Ya, yeah, betul. Terima kasih. Assalamualaikum. Oh, untuk semua? Boleh? Tapi yang dah ada tu macam... Apa yang dah buat pun? Buat juga? Okay. Maknanya 18. Okay. Baik. Nanti saya masuk dalam grup cakap ada ni lah hamba Allah yang ni. Okey boleh? Jadi tu bagi tu bagi nama ni je, bagi nama nickname. Ah, nickname. Okey. Hari ni 31. Mana ni kakak? Oh, dia je online, saya nampak tadi. Baru dia ada. Okay, nanti saya buat kat diorang lah. Baik. Terima kasih. Ada warna yang sama ke? Ha? Warna sama ke? Warna satu, satu nama. Satu warna sama ke? Ah, dia sebab kayu kan? Kayu memang satu di, jenis je lah. Tapi kalau macam, jadi satu lagi akrilik. Akrilik ni dia macam plastik. Ah, yang plastik warna, tu warna putih. Ah. Ah, putih saya tak pasti, saya tanya buat saya. Bolehlah tu. Kayu kan, boleh kan. Oh ya, yeah, insya-Allah. Okay. Betul. Itu banyak saya anak-anak punya ke apa? Anak semua anak ni. Ha. Sebab tengok banyaknya dia. Ah, dia baru. Baru eh? Ah, kelas baru, baru mula. Baru mula sekarang. Ah. Join jugalah. Oh, nak buat orang gaji. Kelas gaji. Itu kelas mana yang saya dalam saya ni buat orang gaji tu? Tak ada dalam tu. Saya tu Ustaz Syarul. Yang mana? Ustaz Syarul. Yang itu kan Ustaz Syarul. Ustaz Syarul dah habis je kan? Minggu depan masuk Tajwid. Boleh lah ulang. Aku kata nak ulang sekali tapi saya tak dapat ulang tu. Ah, tahu. Cuba listkan siapa lagi nak masuk tu. Saya senang saya masukkan dalam grup tu. Jadi kalau masuk grup ada update lah dalam grup tu. Saya masukkan add je. Senang. Okay. Ah. Okey. Jadi kalau Rozia beritahulah siapa lagi. Ya. Ah, bawa-bawa. Ya. Terima kasih. InsyaAllah hasilnya. Awa, selamat.